Hello guys. Silokké ngo anu video sopé appíngém kumpasudung. Appíng olopé happy Rongali Bihu. Photo mari hipé ready long kate. Logote ngoluk nanu post bil photo mari silo. Happy Rongali Bihu. Ngolu photo mari ngapsutobong, odokké sé bajil dung piya sém nang mírsém. Okkom bajidon kalang, ngolu silo merang apí langkan, ngolu merang apí lanam dém léngkan tomang. Goru Bihu lo appíngé merang apím langgel dodo émda. Idé merang apí dé kato, kangkano kang. Noluka, merang apí dodoné domane, appíng comment do lubilang, kangkano kang. Guri take. Take kídum nam mane, ukan take na, ukan pomoge kídum nam tala bajok logdung. Alo logdung. Payo pa baji tubong sé dokano kang kangkito, odokké kon bilahi ém sin logdung ngolu. Kon bilahi logot do baji ém kuyo mol dokodak émda, émpila kon bilahi ém logdung. Kon bilahi logmangom ai kudak émda, gom sin komdak, édémpila ngolu logdung na. Nolu kon bilahi logot do baji dokal kangkalangka, kap do furakji. Finally hoi gol. Kole tubong kangkika kap dokano kaji. Odokké supak appíngém tupan tupan gel appíngém doboye. Merang apí dolung, ere maung lukuta surang merang apí kabirak je. Hai, ngolu merang apí dolung. Doppo. Kangkito doppo merang apí sa. Akatil babu, babu gom lukite. Kabirak je. Bohag Bihu lo merang apí na doi milo okai numunia naringa Bokonto ngolu silo. Kangkano okai gela. Dugu mo silo merang apí doldung. Ayo pai. Ajana ma okoi kokki sine. Kon bilahi. Kon bilahi kokki ngolu baji gel dodung doppo. Oke seng lu kata be. Ata lukita. Odokké ngoluk members kiri da. Sere bulu. Sere. Sere bye. Logote sere kampon apong kokki sin dopak lugla. Ere. Ere. Bye bye guys.